Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba dostlar. Nihayet kış başlandı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bizim bugünkü yayınımız birinci kış günlerine rast geldi. Ve bu sebepten biz sizlerge baldan tatlı tilim, çebirilçikler, ulğatçık rubrikalarımızda hazırladık. Ondan da başka meraklı ve faydalı levhalarımızı çıkardık. Aliye, sen nihayet kış başlandı dep ayttın. Buna kuvanarsın galiba. Evet, mevsimler değişmesinden de her vakit güzel duygular doğura. Mende ise güzel duygularını rubrika ve levhalarımız doğura. Bakamız dostlar. Здравствуйте, ребята! В эфире рубрика «Чебер-эльчиклер». И сегодня мы познакомимся с одной из самых древних техник рукоделия. Это валяние. И сваляем объемную игрушку. Для изготовления игрушки нам понадобится губка, специальные иглы для валяния и натуральная шерсть. Только она имеет свойство сваливаться и сволачиваться. Возьмем необходимое количество шерсти и свернем его в рулончик. Стараюсь сделать это максимально плотно. Начинаем валять. Протыкаем иголочкой, равномерно, постоянно прокручивая наше изделие. Нам нужно добиться эффекта очень плотного изделия. Для ускорения процесса можно взять 2 иголочки. Наше изделие начинает сволачиваться, но оно еще достаточно мягкое, поэтому продолжаем валять. Валяем мы сегодня совушку, и нужно определить, где у нее будет головка. Для этого мы иголочкой по кругу протыкаем. Делаем это до тех пор, пока у нас не образуется здесь головка. Сделаем совушки яркие желтые глазки. Для этого вытягиваем ленту шерсти и складываем ее в квадрат. То есть нужно ленту сложить несколько раз. Но прежде можно добавить еще вокруг глазок несколько пушистых перышек. Из черной шерсти сделаем клювик и зрачки нашей совушки. Чтобы взгляд стал более выразительным, добавим белые блики в зрачки. Добавим ушки и крылья нашей совушки. Крылышки изготавливаем отдельно и приваливаем их к совушке. На животик можем добавить перышки. Для этого из серой шерстки небольшие кусочки скатываем в шарики и приваливаем. Наша игрушка готова. В среднем на ее изготовление уходит около 2 часов, но игрушки получаются очень теплыми и уютными.
Ну а я с вами прощаюсь. Смотрите нашу рубрику, творите вместе с нами. Курышкенджи! Менде сенеженеке мевсімлер деңішмесінде насылдыр тылсымлық бар. Бу жерде мен сенен разым, Алия. Қырымдаки мевсімлері әр вақыт тылсымлы. Эбет, біз қыш дейміз, ама Қырымның қышы бүтінлей башқа түрлі ола. Меселе бүгін, біз қыш келгенін айқында айттық, амма оның esas әлеметлері да көрінмей. Мен се қыш келгенінен мейва чешітлігінен әрете қалам. Қырымда қышта мейвалар чоқлаша. Сіз келемі қышта мейва мевзусы актуалеше, ама бұл ақта невбетеке рубрикамыздан соң айтарық. Селам алейкум, эфирде хаберчиклер рубрикасы. Студияда мен Эльмас ve кардашым Айша çalışамыз. Бүгін біз пек мерақлы хаберлерден башлаймыз. Алимлер көпеклер үшін телефон уйдырғанлар. Бұл дейді келді. Видео бақ құрған телефон екен. Докфон адлы телефон емшақ топ шекелде ясалған. Сайбынен бағланмаған істеген көпек бұл топнен ойнап башламақ керек екен. Веви селам бақ құрула. İngiltere'de ise 10 yıl evvelsi жойылған мышық тапылған. Сайыплерінің айтқанына көре 10 yıl сият еткен мышық әнді yol кезінтілеріне ешде севмей. Ве ата азбарға біле чықмаға істемей, тек evde отыра ве телевизор бақылмаға огрене. 10 yıl мышық нелер yapıp жүргенini kimse білмей, ләкин өз evini сағынғанını көріне. Бүгін бұл хаберлерін эпісі еді. Келечек емларымызны қачырмаңыз. Алия, сен мейвалар популяр ола деп айттың, ве бұдық рылав. Эбет, чүнки қышта витаминлер чоқча керек, мейваларда есе олар бек чоқ ола. Ве ең мирақлысы шундаки, бізге келген мейвалар арасында экзотик мейвалары да бар. Мен бөле мейваға рас келдім, оңа гуава дейлер. Сон дадыны бақтың ма? Эбет, бақтым, амма не оқынына аңламадым. Базы адам лезетіні алма ве армутқа ошай дейлер. Мен есе да бір мирақлы мейва қанда айтмаға істейім. Амма рубрикамызны бақайық. Привет, друзья! Мы снова в развлекательном центре знаний. Продолжаем изучать занимательную физику. Сегодня мы окунемся с вами в водный мир и познакомимся с таким явлением, как зыбучая вода. Ребята, что вы знаете о морских опасностях? Огромные волны цунами, водовороты – это всем известно. А вот о зыбучей воде знают немногие, хотя она тоже довольно опасная. Как же она возникает, сегодня мы с вами и узнаем. Думаю, многие из вас слышали о зыбучих песках. Это явление, когда в песке много воздуха, и человек туда проваливается. Такое часто показывают в фильмах или в мультфильмах. Так вот, с водой тот же принцип. Воздушные пузыри как будто бы разбавляют плотность нашей воды, и вода становится менее плотной, а оттого легче, и в нее легче провалиться. Как же это выглядит? Посмотрите, у меня есть вот такой вот аквариум. Стоит мне нажать кнопку, со дна нашего экспоната поднимаются воздушные пузыри. Сверху мы с вами видим шарики. Они с воздухом и плавают на поверхности воды, так как они легче. Но стоит воздушным пузырям попасть в воду, в воде образовываются пустотки, в которые и проваливаются наши шарики. И легкие шарики, которые только что плавали на поверхности, потихоньку уходят на дно. Но стоит нам отпустить, все пузыри поднимутся на поверхность, вода снова выровняется, и наши шарики понемногу всплывут. Кстати, ребят, интересный факт. Чем больше в воде соли, тем вода плотнее. Может быть, вы замечали когда-нибудь, что в пресной воде плавать тяжело, а вот в море, наоборот, как будто бы легче, словно морская вода выталкивает вас на поверхность. Это все из-за соли. И если соль делает воду плотнее, то, как вы уже успели заметить, воздух делает ее, наоборот, менее плотной. Ребята, а слышали ли вы когда-нибудь о таком месте, как Бермудский треугольник? Существует множество версий, почему же там пропадают корабли. Так вот, одной из версий, почему же в Бермудском треугольнике пропадают корабли, как раз таки и является вот такая вот зыбучая вода.
Ученые считают, что на дне Бермудского треугольника большие залежи газа метана. Этот газ поднимается со дна на поверхность и плавает над поверхностью воды. Когда корабль попадает в этот пузырь, он полностью уходит на дно, так как вода в этом месте менее плотная и не удерживает корабль. Вот такая вот одна из версий нашего мистического Бермудского треугольника. Сегодня мы с вами узнали еще одно невероятное водное явление. Оказывается, в мире столько всего интересного. Ну что, ребят, а на этом мне пора с вами прощаться. До свидания! Мен білесем, Алие, Дурианны бізде бір кімсе ашамас. Мен өзім үшін айта білем, ярама қоғыған ашлардан мен ұзақша тұрам. Мен үшін аш ве мейва қоқысы пек мұйым. Экзотик мейвалардан мен Қырымда даличи деген мейваға рас келген едім. Мана да личи таныш, о пек кичкене мейва шықтыр. Ләкин бізде шетелден кетірілген ве ең тарқалаған мейвалар бұл банан, мандарин ве апельсинлер. Оларны кичкене балачықлар севелер. Сөз келімі, олар біздерге шиырлерні йоллайлар. Бақамыз! Şeytümer emin, sen olmasan. Sen olmasan aziz halkım, kım kurcalar, şable saçar yoluma. Sen olmasan bulbul koymaz, kalem tutkan koluma. Sen olmasan kım parçalar yüreğimnin buzların. Sen olmasan uşurum men buzlarım. Sen olmasan yolda izde kaldırarım, sızlarım. Sen olmasan yerde kalmaz omur bela ızlarım. Sen olmasan kim eşitir vatan degen sesimi. Sen olmasan men ölgen son kim katırlar neslimi. Sen olmasan ne ay doğar ne tan atar dünyada. Sen olmasan ne vatan var ne ana var ne baba. Sen olmasan ne Yalta var, ne deniz var, ne ada. Sen olmasan yankıramaz yerde gökte yerlerimiz. Sen olmasan yansın, batsın felaketli şokarım. Sen olmasan aziz halkım, kimge gerek bu dünya? Sen olmasan ey güzelim, öksüzüm ben Kırım'da. Жейге экзотик мейвалар бұл бек яқшы, ләкин мен бізім Қырым мейваларыны да пек севем. Мен де өлі ерлі мейваларыны пек чоқ ашама мүмкін. Мен алма, армут ве желек пек севем. Яқырымның ең белі вемот еміші қызылчық, оны севесін ма? Мен қызылчықтың қоқысы ве көрінішіні пек бекенем. Яқшы пішкен сойы олса есе лезетті де әжейіп. Қызылчық қошафы да пек көсел, қоқысы ажайып. Бізде есе дүлбе ренклерні лұғачық рубрикасы ташый. Сиретеміз, достлар! Selam алейкум, менің севімлі кічік қардашларым. Лұғачық рубрикамызда ана тілі дәрістерімізді девам етеміз. Ве бүгін мен сізге лұғатларыңызды толдырмақ үшін да бір қач яңы ибаре азырладым. Башлаймыз. Көлгеде қалмақ, оставаться в тени. КПГ не доғры чықмақ, копейка в копеечку. Кейфі бозылмақ, быть не в духе. Алмадан бермеден, с бухты-барахты. Озына қолайсыз дуймақ, быть не в своей тарелке.
Көзлері созылды, глаза слепаются. Ағалық сатмақ, задирать нос. Ағыс сатмақ, пускать пыль в глаза. Балачықлар, бізім ярымадамызда қыш мевсімі, енді тәтелер де якынлаша. Ама бұл пек чоқыра атланмақ үшін себеп де гүлдір. Чүнки біз өз білгілерімізді әр вақыт зенгілештірмек керекміз. Мені сізлерінен сағлықлашам, лұғатшық рубрикамыздан айрылмаңыз, виана тілімізді гүзел біліңіз. Бүгінгі мевзумыз пек лезетлі әлие. О әм ләзетлі, әм файдалы. Сережелерімізді қыш келгенінен чөкча мейва ашымаға чағырам. Амма экзотик мейваларының мұхайт олмаға керек. Ерлі сойларыны есе чөк ашамаға мүмкін. Мен тап алманы ашымаға істедім. Мен есе бері армутыны істедім. Жеңке, сен кей яқшы бұл армутыны қатырладың. О пек татлы ола. Не язық әлие, біз бүгін бұл мевзумызды бітірмеге мәжбүрміз. Эбет, ләкин келедек яңларымызда бұл мевзуны девам етмеге мүмкін. Келечек эфирлерде Көрішкенше!